Selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Size bugün çocuklarda bitmeyen öksüre şifa için sarımsaklı yağ tarifiyle geldim. Burada yaklaşık 2-3 diş sarımsak var rendelenmiş. Bir çorba kaşığı da yağımız var. Bunları birleştirdikten sonra kullanımı nasıl olacak? Direkt kullanılabiliyor. Hemen yapıldıktan sonra. Şu an bunu yaptıktan sonra çocuğun öksüren kişinin genelde bebeklerde hani dayanılmaz öksürük oluyor. Ayak tabanına sürülüyor. Ayak tabanına sürüp direkt kalın çorapla kesinlikle streç film sarmayın. Hani öyle olursa daha sıkıntı olurmuş. Direkt bu karışıma şu an alamadım buradakilerin hepsini de. Şöyle aldığımı farz edelim. Bu karışımı çocuğun ya da yetişkin kimse öksüren kişi onun ayak tabanına sürüyoruz. Sürdükten sonra direkt kalın bir çorap giyip yatıyor. Bu bazen oluyormuş. Balgam şeklinde çıkartıyormuş hani ciğerindeki bu birikimleri. Bazen de dışkısında çıkartıyormuş bebeklerde. Hani her türlü atıyormuş. Öksürerek kusma yoluyla da balgam çıkartabiliyormuş. Yani o şekilde kesinlikle korkmayın. Hani eğer öyle bir şey olursa. Yetişkinlerde de kullanıyor ama daha çok çocuklarda hani antibiyotik ya da daha farklı bir şey kullanılmasına gerek kalmadan böyle bir çözüm bulmuşlar. Kim bulduysa Allah razı olsun. Diyor ki eğer bebeklerde hani yani tahriş olmasından korkuyorsa, yani ben kullandım, gerçekten çok kokmuştu. Bayağı bir kokmuştu. Babam da kullanmıştı bunu. Hani yoğun koku oluyor. Bebeklerde hani bu sarımsaktan dolayı tahriş olmasından korkuluyorsa sadece yağı da sürülebilir diyor yapan kişi. Ve ikinci bir tarifim var. İkinci tarifimde zencefilli kış çayı denilebilir. Artık macunu denilebilir. Bu tarifte de bu zencefillerin kabuklarını ince ince soyacağım. Rendeleyeceğim. Bunları küp küp doğrayacağım. Kuşbaşı kuşbaşı. Daha sonra 1 kilo da balımız var. Bunları harmanlayacağım bir tane yuvarlak bir leğen şeklinde bir kapta. Harmanlayacağım, karıştıracağım. Daha sonra kenarlarına bu şişenin içine alacağım. Kenarlarına bu unuttum ben bunun ismini. Tarçın çubuklarını koyacağım. Daha sonra buzdolabında bulunacak. İsterseniz hani bunu ılık suyun içine atabilirsiniz. Hani zencefilli karışımdan alıp bir çorba kaşığı alıp o şekilde de içebilirsiniz. Öyle içmek istemeyen aç karnına sabahları her sabah bir çorba kaşığı o çıkan çünkü sulanıyor bu yapıldıktan sonra. Çıkan karışımdan o şekilde de kullanabilir. Aç karnına bir çorba kaşığı. Şifa olsun, dinçlendirsin inşallah. Bağışıklığımızı kuvvetlendirsin inşallah. Zencefilli balımı şişeledim, bu şekilde oldu. Ben normal Tekirdağ balı kullandım. Ama böyle daha hani krem pürüzsüz falan olsun istiyorsanız kestane balı da kullanabilirsiniz. Hani bal her türlü şifadır yani diyorum. Bunu kullanım şeklini bir kere daha söyleyeyim. Bunu isterseniz böyle bunu süzerekten sabahları aç karnına da tüketebilirsiniz. Mesela şu an elimde küçük bir tahta kaşık var. 2 çorba kaşığı. Yani küçük tel süzgeçte de süzebilirsiniz. Çay bardağının yarısına denk gelecek kadar süzüp onu da içebilirsiniz sabah aç karnına. Ama böyle hani bir kırgınlık, boğazınızda da böyle bir şeylik varsa o zaman böyle ılık suyun içine yine böyle bir çorba kaşığı dolusu, hatta böyle bunun dolusu kadar ılık suyun içine koyup o şekilde de böyle boğazınızın yanmasını engelleyebilirsiniz. Bu tarifi herhangi bir internet sitelerinden almıştım. Yani daha önceden kaç seneden beri yapıyordum. Hep tarifi hazırlanmış YouTube videolarıyla gönderdim. Bu sene benim yapmak nasip oldu. Kendi YouTube'umda yapmak nasip olup artık benden isteyenlere kendi YouTube'umdaki videoyu göndereceğim. Diğer tarifi de glutensizdünyam.com'du galiba. Instagram adresi var. Onu da koyacağım. Hani o sayfanın da çok şeyleri var.
Bu sarımsaklı yağla alakalı yaptığım şeyi de oradan öğrendim. Bu bebeklerde. Geçen sene babamda da kullanmışlardı ama biraz çok aşırı koktuğunu söylemişlerdi. Ben de bir iki saat öyle kullanmıştım. Gerçekten kokuyor ama hani çaresiz bebeğiniz var, antibiyotik kullanmak istemiyorsanız gayet doğal, en kolay kullanılacak bir şey. Bunu bilmiyorum, hani 2 yaş üzeri bebekler kullanabilir herhalde. Çocuklarda hani 2 yaş üzerinde öneriyorlar balı galiba. Hani onu da yine bunu da kullanabilirsiniz. Şifa olsun inşallah. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın inşallah. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.